Neli chinghon Karbi Anglong arat do-an aphan sitame neli ahin AJ Ronghang ahin pen kardom. Ilitum chetongte arjining olo chingki chethan an de pi apot ma pulo tangte neli apor chelongle penlo, apor kadu penlo, lasi puthot pini apor melong thulo ako nangtum pen chingki chethan aphan neli vangthu tanglo. Lasi pini ilitum kachethan ponji abangke lahenlo inbreedings, dei. Inbreedings pu athe abangke lahenlo, inbreedings pu areng lok alam penlo, itum arleng pen abangke methang aso angjir pen kapangri kapangdon. Lasi pini neli kachethan damji abangke pangri pangdon longle pu aputhak abang dei, pangri pangdon mali. Lasi itum arleng atum ke lake hako pen sitame itum ke lake vangbonlo. Je itum ke methang aso angjir aphan ke pangri pangdon longle. Dei, methang akurhi angbong pen ke pu alam abangke. Setame penang an ajati atum do, alangtum methang aso, methang akur angbong si pangri pangdon, mate angjir, angjir pupe, ajat pupe. Lapen lapuson dak thaili arleng atum sitame non lahai ahin abangke chanbomlo. Lasi lahai ke itum aphan keheno pu itum aja ason tin along itum religious ahin mate aron ahin la sitame langdamlo tangte itum aphan ethan heno pu. Je Christian punon, Hinduism punon, lapen ili Karbi Honghari atum an sitame heno pu apotsi itum ke hako pen sitame lahai ahin ke chedonde lapen klem vangvedetlo. Setame pini arni ke lahai sitame nangklangbomlo. Lasi non neli kethan damji abangke science ahin. Science ahin pen kopisi pudam ma. Itum langdamlo pulo tangte, lake science ahin pen sitame heno pu ke lake scientific proven, dei, proof pamelo. Lasi itum King Charles II lapen alangtum hem isi alam aputhak le itum chethan damlo pulote haladak pen sitame itum chiniji. Lasi itum arleng atum pupu do aker pu hedi, methang aso angjir angbong pen pangri pangdonlo pulo tangte aker klangdet apot pu. Lasi aker ke kopilo ma pulo tangte itum thekdamlong. Adi asomar nangmemedet apak, asomar nangchongpeng hak apak, akenghumpi dokok apak, ma mane abangke ano parham apak, mane abangke anung nat apini arveng chondet tangho. Lapuson hedi klangthap klangpru lake pi apot ma pute arleng pen ke itum ke kertang pusi pulo. Lasi science ahin pen abangke lake deform pusi pu, deform child, dei. Pi apot ma pulo tangte methang akurhi angbong, methang aso mate methang angjir pen kapangri kapangdon. Lasi lake pi apot ma pulo tangte itum same blood lapen same DNA angbong itum pangri pangdon apotlo lake itum dei, avi isivet. Lasi labangso apot lason klemlo pulo tangte science atum ahin pen kipudam abangke lake itum ke pilo ma pulo tangte, fertility rate abangke nangmemedetpo, nanghenodakpo, osomar nanghenolappo, osomar atum ta arje chongpeng lap atakpo, mane abang anuk dokok, mane abang arme dokok. Lapusonsi nangklangthap nangklangprupo. Lake itum arleng pen ke aker pulo, science ahin pen ke deform pulo. Lapen ke keso ke-un-e do-an sitame itum lapusi mane nangchi-unbompo. Api apo along kopima kedo halaso atengsi vangthot vangthotpo. Mane osomar sitame health, mental health sitame memedetji pusi pu science atum ahin pen. Lapen ke science atum pen sitame labangso ahin abangke akimi thangnat ta advantage pipe methang aso angjir angbong, dei, kapangri pangdon pulo tangte. Lasi lapu-an heno puvoiphit sitame itum pini arleng atum det de lapen kaprek kaprek jati atum ke halatum ke dopik hangyanglo sitame arleng atum sitame nangbatbom. Lasi itum kachini kenangsot, dei, lalo pulo tangte itum methang akurhi angbong jongsi pangri pangdonlo pulo tangte itum ke aker klangdet. Lake science ahin pen sitame lake pura proven lo. Itum King Charles II alam mo lang amon. Halatum sitame hem isi, sitame hem isi angbong mane recho pena apotsi kaprek atum aphan pek ingtungte, dei, pu angbong, mane kopine latum angbong lapuson a-story so kedo pen ajoksi, alamo so kedo ajoksi alangtum hian angbong pensi pangri pangdon relo. Hem isi sitame arje abangke isi vet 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 vetlo. Mane clone atenglo, dei, arje abangke hem isi ta arloso pinso kadokave sitame arje chinglit koikai chinglit pame pame isi vetlo, pi apot ma pulo tangte latum angbong pen naklo ke. Setame latum inut bak ta mane mesenlo pu ave, deform saide kadokave sitame amahang chongpeng palit palat son tangho ha, a-ok memedet, mental health memedet, aphu nanghenohi apak. Lapusonsi nangklangthap nangklangprulo lake aker pu. Lasi neli kechetha, pini Karbi Anglong do, Karbi arat do-an aphan sitame awareness pidam abang lalo. Itum lahai ahin abangke itum hako iphusar phisar atum pen sitame nangthan pame lahai alam ke itum kroidun lonang. Lapen ke neli kipudamji pu abang lalo, arleng atum ta science thek ma pusi pu ha hako pen sitame. Labangso alam ke than abang avelo. Je lapusonlo pulo tangte henodakji pu ke. Setame arleng atum ha hako pen sitame nangchini. Je methang aso angjir pen jongsi pangri pangdonlo pulo tangte deform child nangmandetji. Dei, alien nangnakji pu. Itum asomar abangke alien nangnak, hi-i nangnakji. Dei, labangso aputhak ke halaso pen sitame nangchini pame lahenlo. Lasi arleng atum ta luvok kali. Thekser, science ahin sitame kethekdun do. Lahenlo neli pudam abangke. Lasi neli than nangpading oilo. Lapu-ansi neli than nangchotpo. Kardom.